mau itu amal yang zahir atau yang batin. Padahal siapa yang kada kenal lawan Imam Junaid? Imam Junaid adalah orang yang pertama menyusun dan membahas tentang ilmu tasawuf. Jadi semua ilmu tasawuf itu bukahnya kebanyakan kepada Imam Junaid Al-Baghdadi ini. Salah satu murid sidin tuh ya Ibnul Arabi itu murid sidin. Siapa lagi itu? Ingat ada lagi murid sidin nang kalimatnya tuh nang pinang alih tuh dipaham orang-orang nang kaya kita ini lah alih memaham. Siapa nang kada tahu Imam Junaid? Umur 7 tahun sudah mengerti tentang tasawuf sudah sidin. Orangnya masih umur 7 tahun mengerti sudah tentang tasawuf. Seorang telah umur meninggal puluh lebih sudah masih bakal kelayangannya di jalan dah. Iya nggak ada bakal layangan main HP. Orang umur 7 umur 10 tahun paham sudah tentang tasawuf. Iya Tasidin berucap ketika di dalam kubur Jasidin kada ada manfaat apa-apa lagi. Ilmu kunang banyak kada ada manfaat. Murid nang banyak, jamaah nang banyak, kada bermanfaat. Sudahnya ada riyadhah, tazkiyatun nafas artinya memberasihi hati, husnudzon lawan orang. Semuanya kada bujur-bujur memberi manfaat kecuali ujar sidin beberapa rakaat. Arti beberapa rakaat itu sedikit saja. Makanya pakai tasghir di sini. Kada pakai nang kalimat nang utuh, fi'il nang utuh tuh kada pakai tasghir saking sedikitnya. Beberapa rakaat nang kugawi waktu tengah malam. Artinya apa ya di sini ya? Maksud daripada Imam Ghazali ujar sidin maksudnya jangan pernah meremehkan sekecil apapun ibadah nang digawi. Terkadang kita apabila sudah ibadah dah kelihatannya ringan aja lalu dikakainakan. Mun sudah nang ringan aja dah lalu dikakainakan, itu juga sebaliknya. Dosa sekecil apapun jangan dikira, jangan diremehkan. Ujar Imam Ghazali dalam kitab Arba'in, ujar sidin bahwasanya dosa yang kecil itu bisa ganal apabila diremehkan. Bahaya melihat YouTube nang bejugit-jugit gitu aja kada kelihatan juga kalau aja dosanya dikira halus saja nih dosanya. Jangan disangka karena kita kada pernah tahu jar Rasulullah di mana Allah ma'andak murkanya itu bayi pacaran aja mencium kada juga mutui kada juga udah boleh juga lah jar aneh-aneh aja. Ta'aruf apanya nang ta'aruf itu ta'aruf lah dulu imbahnya ya toh belukup berdua coba juga apa jar orang ini pernikahan pernikahan mencium kada juga jar bukan masalah menciumnya. Ikam sehalus apapun dosa nang ikam gawi kita kada tahu siapa tahu di situ andakannya. Di situ andakannya kemurkaan Allah. Makanya jar Rasulullah ittaqun nar walau bisik minan tamar. Takutan lawan neraka jar Rasulullah walaupun sepotong sedikit daripada kurma. Kenapa? Siapa tahu dari sedikit itu dari sedikit itu kemurkaan Allah, maka amal ibadah yang banyak tuh habis sudah kada ada manfaat lagi sudah. Jangan di apa yalah juga gampang makan jala. Kadang adalah hal-hal halus kayak itu labian sebenting aja cucuk pentol pamannya kada tahu juga aja kan kita kada memikir ke situ. Kada jangan nang berpikir nang halusnya jangan berpikir halusnya. Makanya jarang darajana ada kalau tenang istilah kecil-kecil sedikit demi sedikit lama-lama menjadi banyak. Banyak kah bukit kah? Sarah yang aku nang ucap nih banyak kan sedikit kah aku nyambat. Jangan dianggap remeh. Kita amal kita ini adalah sembahyang, kita puasa, menuntut ilmu, majlis ta'lim, belajaran macam-macam pemaulidan. Tentulah diterima oleh Allah sudah. Tentulah kita ikhlas karena Allah. Ujar Ibnul Aun kalau kada salah
Jar Ibnul Aun jar Sidin, la tasik bi kasratil amal. Jangan dianggap remeh, jangan apa yolah, jangan terlalu merasa nyaman sudah dengan amal nang banyak, merasa tenang sudah dengan amal nang banyak. Fa innaka la tadri tuqbalu minka amla, karena ikam jar Imam anu tadi Ibnul Aun tadi kada tahu ibadah nang ikam gawi sebanyak-banyak itu nah diterima kah atau kada kah? Diterima atau kada tuh kada ketahuan belum. Sebaliknya wala taman dunubaka fa innaka la tadri hal kufirat anka amla. Dan juga ujar Sidin, jangan merasa aman dengan dosa ikam nang halus, karena dosa nang halus sendiri pun kada nang menjamin kawa diampuni oleh Allah. Nah, jadi jangan digagampangkan dalam masalah nang kaita. Ada kalau kisah Rasulullah ngisahkan dalam hadis Bukhari dalam hadis Bukhari ada kok sanadnya ikam. Sanadnya itu sampai ke Rasulullah ada yang kau ambil dari guru ko Habib Zain bin Hasan Baharun. Habib Zain bin Hasan Baharun Sidin mengambil lawan guru Sidin Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, terus kepada Abbas Sidin Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, terus kepada sampai kepada Rasulullah tuh. Jadi sanadnya tuh ada kisah di dalam hadis Bukhari bahwa jar Rasulullah ada bahari binian jasidin orang tuh ahli maksiat. Bahasa kita wah inilah hungai sakulah. Pokoknya punya ada orang hendak asal lapun bayar jadi itu tah lahungai. Kalau bahasa kita nang ibaratnya dosanya tuh ganal sudah. Asa nang kayak apa sudah ngareng orang nang katujuh bajinah. Orang nang katujuh bajinah ya. Kehausan melihat ada sumur, turun ke sumur minum, imbah naik ke atas tuntung sudah minum naik ke atas pada sumur tuh melihat anjing tahu seberataan sudah kada danang halalnya anjing nih, kada danang halalnya apanya pun anjing tuh berataan haram. Apanya aja haram dah anjing dah. Melihat anjing tuh kehausan, berpikir sebibinian nih, makasihannya anjing nih. Inya kada kawat turun ke bawah, inya haus sampai inya nang menjilati nang debu-debu di bawah nang sumur dah. Dihiga sumur tuh pasir-pasir tuh sampai dijilatinya, saking kehausan dah. Saking kehausannya dijilatinya. Turun pulang si bibinian nih, turun ke bawah ambil baju pakai apa? Pakai sepatu. Habis itu naik ke atas diberi minum. Beri minum anjing itu pakai sepatu. Karena itu aja Rasulullah si bebinian Bani Israel ahli maksiat ini akhirnya masuk surga diampuni oleh Allah. Sebaliknya pulang ada juga kisah di hadis Muslim tersebutnya kisahnya bahwa ada aja Rasulullah seorang bebinian nang ahli ibadah dimasukkan Allah ke dalam neraka. Padahal ahli ibadah kadada waktunya nang habis terbuang karena apa tanpa beribadah kadada seorang perempuan nang ahli ibadah dimasukkan Allah ke dalam neraka. Sebabnya semacam aja kenapa melihat kucing dikurungnya diberi makanannya kada dilapasnya kada gasa dicoba cari makan sampai mati gara-gara itu ya binatang tuh binatang aja nang kaya apa punya ikam telah berbuat salah lawan kawan ikam tuh kaya apa lawan makhluk Allah nang kaya apa lawan hamba Allah lawan umat Rasulullah ikam berbuat zalim misalkan ikam berbuat jahat ikam menculasinya jadi jangan diremehkan lah dosa-dosa nang kecil itu jangan diremehkan. Sesuatu nang dilarang oleh agama atau sudah tinggalkan sudah walaupun seremeh apapun ya tejar ulun telah di sini banyak orang berdagang telah Jumat tutup pangjakannya dah sudah aja soalnya dialaku pada Jumat tutup. Kenapa agama nang melarang memang jual belinya sah aja. Jual belinya sah. Jual beli itu sah aja asal terpenuhi aja syarat lawan rukun-rukunnya. Cuman udah sudah di dalam Al-Qur'an tuh idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah wa darul bait. Kalau jauhi berjualan tutup dahulu satu mat na pegang. Takutan benar rugi. Tutup satu mat. Jadi jangan heran misalkan rasa ada berkah juga tuh duit seorang padahal jualan payu aja, jualan rami aja. Munang menjuali bebinian bang jarang menungkari binian ngarannya nang sudah kada boleh biar binian napa tetap kada boleh.
Hukumnya apa? Hukumnya apabila secara fikih apabila terpenuhi ya syarat lawan rukunnya sah aja. Itu tah. Lawan banyak juga yang ditinggalkan orang. Wah ini adalah tadi majlis binian di Al-Aqsam sudah juga pada akan telah banyak yang sedikit pada dagang banyak telah ini nang banyak banget ditinggalkan sudah. Kalau dari madhab kita Imam Syafi'i jar Habib Segaf Baharun nang lagi masih belajaran kemarian aja itu ada sini membahas dahulu. Wah ini kalau lagi kalau belajaran kemarian saya tetap ada lagi langsung majelis saja dahulu ada belajaran kemarian habis asar. Ujar sidin jual beli dalam Imam Syafi'i itu harus disebutkan harga. Mun harganya kada disebut. Nukar HP berapa harganya 3 juta, tukarlah 3 juta harus disambat paling kada tukarlah seadanya. Ada kita tukarlah juallah jadi sudah. Itu duitnya nang dibawa nang dimakan-makan dah. Bahkan bapak juga jare ada aja yang membolehkan memang tapi hilaf aula. Kalau kita ngarannya pertentangan, kalau perdebatan mun kawas sambet pengalihnya. Di situ tah makan-makan kayak anak bini teh makan-makan karena kayak apa anak ada pengarasan. Kayak apa anak ada macal nang dimakannya subhat dah. Maka mu nyata makan nang subhat apalagi nang haram tuh jero kita ada jar aku ada iya aku kada wani juga ngarang-ngarang ada wani juga guru kita tah buka di YouTube di mana kah buka video sidin tuh guru kita ada sekumpul tahun nakal anak nyata makan nang subhat apalagi nang haram ente tah kan jadi betul tukar telah disambet harganya karena itu hukum kita memang kalau dari nang mazhab nang lain bahkan mazhab Syafi'i sekalipun untuk nang sekarang kontemporer ya kah bahasanya kontemporer kalau pikir kontemporer artinya pikir nang keadaan sekarang nah itu boleh ya sudah karena ma'ruf aja sudah ma'ruf aja sudah ma'ruf dah. Tapi mun kita telah hendak berhati-hati apa ngalihnya betul tukar atau sambat bedahulu disambat tuh harganya tukarlah 10.000 tukarlah 15.000 ngalih juga tukarlah seadanya selesai eta sama telah kita dari zaman bahari udah kursus kumpul madahi bertukar tuh di sini memakan tuh bayar makan memang semestinya kayak itu. Memang semestinya kayak itu tuh, kayak itu kita remehkan, kita anggap biasa-biasa aja, kita anggap nang modal kayak angin lalu aja. Kita kan tahu siapa tahu di situ Allah ma'andak kemurkaannya gitu nengalihnya. Minta tak jadi ya bahati-hati ta. Kan Imam Junaid aja tasidin. Imam Junaid kadada ulama tasawuf manapun nang kada basandar lawan sidin, nang kada pengaranya lah. Barantai ilmu lawan sidin kadada satupun hampir kadada ulama tasawuf nang kadabaan lawan sidin iya merasa nang kayak itu sidin bocap aku je sidin nah kada tapakai selama di dalam kubur nih nah aku mendapatkan kenyamanan apa segalanya kada tapakai nang segala ilmu nang ada sembahyang kada tapakai je sidin ilmu nang diajarkan ke murid-murid sidin mau ilmu nang zahir ilmu fikih ilmu tauhid ilmu macam-macam tak akhlak segala macam nang zahir atau ilmu nang batin ilmu tasawuf ilmu ma'rifat macam-macam nih ilmu tazkiyatun nafas ilmu membarasihi hati kada ada tapakai sama sekali ujar Imam Junaid kecuali nang mana nang tapakai di kubur kuni nang sedikit beberapa rakaat gitu nah beberapa rakaat aku sembahyang tengah malam itu aja nang tapakai akhirnya itu aja nang akhirnya nang diterima oleh Allah itu aja nang akhirnya bermanfaat itu mal orang dah lah ingin kayak kita lah nang tunggari citan kayak kita tunggari citan ba Amalia aja becicil alahan pada nang ngaridit HP lagi Amalia becicil bacaan selawat 120 boleh belajar iya Tuhan apa nyicil aja masih kita tak makin nyai jadi ayolah jangan nang digagampangkan jangan nang diremehkan apa segalanya dah ayyuhal walad duhai anakku la takun minal a'mali muflisan janganlah engkau menjadi daripada amal-amalmu muflisan bangkrut wala minal ahwali khalian dan janganlah daripada perbuatan gawianmu sehari-hari khalian kosong atau kada bermanfaat
Jangan sampai jadi Imam Ghazali ikam jadi orang nang rugi tuhuk baamal lagi anum nuntut ilmu Tuhan nuntut ilmu di masjid dilanggar ape bangkrut. Kenapa sebabnya bangkrutnya itu tadi Pak? Gara-gara meremehkan dosa nang halus salah satunya. Gara-gara ketujuh meremehkan nang halus atau gara-gara dosa nang lain ketujuh nyambat orang ini itu segala gara-gara nang itu tuhuk baamal ya kada ada lagi di hari kiamat kayaknya. Kada ada lagi pas sudah nang hari kiamat tuh kada ada lagi mencari pahala ya kada ada lagi bangkrut tuh artinya bangkrut tuh. Dan jangan juajar Imam Ghazali gawian tuh lah jangan yang kada mengaruan gitu aja bahasa kita sudah nyamannya. Kada ada manfaatnya lalu jangankan gasan umat Rasulullah jangankan gasan pula warga tetangga gasan diri sendiri aja kada bermanfaat. Ungut maramal panapangan nang diramal dalah macam-macam lah ungut kayaknya kajung palir ujung-ujungan ini mah hayal tuh Bang. Siapa itu tahu juga kok. Orang-orang tuh aneh itu tapakurnya itu tadi Bang Jago kita nih lah level-level kayak kita nih tapakur juga tapakurnya semenit 10 menitnya tak habis mau nikah nah gitu pengalihnya sasat taruhnya tapakurnya ya mahayal jadinya. Jangan namun ikam telah keluar rumah atau bangun guring bagagawian jangan yang kada ada manfaatnya. Apakah yang digawi itu nang ada manfaatnya tah? Makanya Habib Hasan Baharun telah sidin pernah disambat ditakuni oleh kawan sidin Ustaz Nasihin Allah yarham meninggal sudah orangnya ditakuni artinya Habib maaf pian bahasa sapu telah bahasa sapu tapi pian maaf pian beisi murid banyak beisi pembantu banyak bini ada, anak ada. Ujar Abu Habib Hasan Baharun, Jasidin Ustaz, diri ini setelah Jasidin jangan dibiarkan nganggur. Artinya ranai kada ada manfaat sama sekali tah. Jangan dibiarkan nganggur. Kenapa? Apabila nganggur, iya was-was setan itu masuk. Iya termasuk ke was-was setan tuh manga. Jangan ada apa juga, lalap masuk pada tahu juga. Jangan mun kita sibuk begawian Jasidin artinya diri ini sibuk. Mun sudah diri ini sibuk, iblis pun ngalih juga di sini hendak mencauri seorang. Tuh bahasa kita panglah mencauri seorang kada ada fungsi nyabat mencauri seorang. Tuh Ustaz Nasihinnya sendiri tanam berkisah. Ustaz Nasihinnya seorang nambah kisah tah lagi haul Abu ya nang keberapa kah setelah Ustaz Muhammad nih sedih. Tambahnya satu mata aja lah. Aku gugup kan perguruan ku dihiga jujuran tak. Satu mata aja kita. Jadi mbah jangan berselaman lawan aku kan jujur tapi berselaman lawan sidin. Mbah. Jangan ikam di kendaraan gila di kendaraan tapi mahayal pikiran kasih to kemari kendaraan ini mah kendaraan aja nah pikiran situ kemari mana-mana bagus menikah segala macam cita-cita tak jaka muhanya nih susunya juga nih bayangkan gua juga macam-macam pikirakan nih ada kebanyakan orang keberatan tuh gara-gara maka itu tak. Makanya kalimatnya tuh apa yo hati-hati kalau hati itu artinya jangan kosong. Adalah ikan yang tulisan di jalan tuh mata-mata misalkan adalah ada kalau pasti tulisannya hati-hati. Kenapa jadi hati-hati? Hati nih jangan kosong. Ayo ikan badanai awak hati jangan kosong. Bapak apa eta pakur kah bacaan kan apakah? Badanai mau enak ya itu tadi Bang sudah. Itu tuh jangan yang kada ada manfaatnya tah. Gawi nang ada manfaatnya paling kada gasan diri sendiri barang. Gasan diri sendiri barang nang manfaatnya ada tah. Nganggur aja di rumah apa kada misalkan. Ranai. Tumbalik entar duit lawan mama kanahan gitu jangan hari-hari nang itu kitab tuh diisi masing-masing tuh sudahan berapa macam sudah kitab tuh mulai nang dirawas sehari mulai dialalak di mana-mana sudah tuh kitabnya tuh diarti sudah buka ya belum bahasa dibaca itu. Ayo ajar aku insyaallah kada salah tuh artinya aku gin kok makanya aku gin badampet juga karena aku kada hendak belain pada guruku marti nang tunggal bijian belain mai
belain aja bang. Cuman aku kada hendak talang belain pada guru aku marti. Kenapa? Karena nang ada nih bungol juga sama. Ada nang ada bisanya juga. Aku nih mengkopi bohnya. Aku nih mengkopi aja. Mengkopi ilmu sidin nih. Mengkopi ilmu guru-guruku. Nang itu ada mengkopi aja nyampaikan bahasa. Mun akunya seorang habah ada dan apanya. Itu ada wadah itu leh. Ulang tahunan pulang kita. Itu ulang tahun majelis kita Raudatul Hasan 6 tahun sudah. Kada kerasan abu ilah, kada kerasan aja nyawa berani aja nih nang mikirakan sakit kepala. Kada kerasan sama orang bahandakan mah aja gananya sudah kada kerasan seorang sekali sabar melihat nang menyusui maka melanjut susu sidin. 6 tahun tuh sudah adalah macam-macam sudah macam-macam sudah godaannya ya segala dimusuhi orang, dihina, dipitnah, macam-macam lah sudah macam-macam. Cuman alhamdulillah guruku kadang bariakan menutup hendak tertutup sudah bahari kan ada orang guruku kadang bariakan siapa pokoknya guruku kadang bariakan minta aja sudah jangan cinta rusakan aja. Rusakan aja. Nah itu lawan aku Joko itu tadi pang sudah minta doanya aja mudah-mudahan kawa melanjutkan. Nah kawa melanjutkan ini majelis Raudatul Hasan lain ampun aku lah lain ampun orang nang di Ratu Jaleha sini nang di mana kada Raudatul Hasan ini ampun guru aku. Jadi kita belajar lawan guru aku bahwa nikam nang berhikmah atau membantu Raudatul Hasan kada membantu aku kada aku gin mangkat seorang alat. Tujuan aku apa membantu majelis guruku karena Raudatul Hasan ini sepenuhnya sudah dari awal sudah kubariakan lawan sidin. Tahu aja itu sudah kisahnya adalah tahu aja kayak ajari tahu aja sudah kisahnya dah. Kenapa jadi Raudatul Hasan namanya sudah tahu aja itu kisahnya. Intinya Raudatul Hasan itu nama 2 orang itu aja sudah. Majelisnya Saikong, namanya Saikong. Itu aku buat. Jaka disuruh berganti, ku ganti. Cuman ujar Habib Jin kada usah. Biar aja sidin bagus aja sudah. Kada ganti-ganti ya. Itu dah. Ikam dalam bantu Raudatul Hasan ini bantu majelis adalah majelis nang manakah? Bantu agama Allah sakecil apapun. Sakecil apapun jangan ikam sangka adalah nang cuman nang bagian nang menggulung tikar, cuman bagian memasang mikrofon, cuman bagian menyutingnya aja. Jangan ikam pikir itu hina kada. Ini nang kaya dapi nih lah. Inya nang membawa alat kameranya, inya nang mengangkut, inya nang mencucuk, banyak kan pahalanya, jariahnya banyak. Kok kada malah lebih kada? Kenapa? Karena berapa orang yang menonton di YouTube dah? 100 juta kan kalau salah. Barang kue nyambet magun nyambet juga tak kan berapa orang tuh dapat manfaat dari situ tuh dari YouTube nang diulahnya dari IG nang diulah bagiannya tak kan kadanya aku bang nang mulia tuh kada malah sedapi nang tuh di belakang aja tuh orangnya belakang aja orangnya tak siapa tahu inya nang malah lebih banyak berkah daripada aku. Minta tak. Jadi jangan memandang telah sekecil apa usaha seorang gasan agama. Sudah juga aku padahakan sudah juga dipadahakan dan setiap umat Rasulullah berisi kewajiban untuk membantu agama Allah dalam bidang apapun dan dalam keadaan apapun. Termasuk sholat bahwa nikam nuntut ilmu atau di mana kan nuntut ilmu itu sama aja pokoknya jarko garis besarnya patokannya asal ilmunya jalurnya sama lawan guru sekupul sudah nang mana ka gurunya nang mana ka loco ka kada ka tuha ka anum ka barang aja nang mana ka orang aplikasi itu ka misalkan gurunya ada paham juga bahwa nikam orang kada paham juga sako nang mana ka bahwa dengan nikam nuntut ilmu itu artinya sudah membantu agama maka sudah janji Allah kalau tansurullah yansurukum semakin banyak ikam membantu agama Allah semakin nyaman urusan ikam. Kenapa? Allah membantu. Allah kada perlu bantuan buahnya kada. Wah berarti Allah perlu bantuan lah ya maka dalam tauhid ya Allah tuh jar apa kada bahajat lawan makhluk memang bujur Allah kada butuh kada perlu bantuan kada cuman itu sudah ucapan Allah perintah Allah mun membantu agama aku jar Allah aku bantui juga orang tak makanya orang-orang telah nang hakun hidupnya hartanya umurnya gasan agama Allah gasan agama Allah walaupun orang itu kalau mau mondok dagang ngaji di toko orang tetapi orang itu bisa mengimpakakan diri gasan agama Allah lihat tak jualan sama nang kayak seorang tapi malah tapayu sidin kenapa Allah membantui sudah sama aja sama
Sama aja kayak boneka, sama aja menjual kayu sama. Cuman orang ini ketujuh membantu Allah. Padahal tuh seorang padahal tuh seorang tuh murah pada orang iya nang orang nang anu tuh nang tapayo kenapa orang itu gasan apa dahulu. Banyak kayak nang kakak itu tahan. Jadi kadang-kadang mesti toh harus nang apa artinya dengan berdakwah apa segalanya kadang mesti, dan dakwah itu sekalipun juga Habib Segaf kan kadang mesti harus malulu nang ikan berceramah apa ada. Kan berdagang bisa ya. Dakwah juga ngarannya kayak apa? Dakwahnya berdagang pati berdagang Rasulullah. Itu dakwahnya tak? Kayak para Rasulullah berdagang tak? Itu tetap masuk dakwahnya aja. Kan orang-orang yang memang dasar hak apa? Dasar ketujuh membantu agama Allah tak? Nah itu jadi kita Jako Raudatul Hasan sama-sama kita membantu perguruan kita. Kada aku Jako sama sekali padahal dalam dipikir-pikir siapa ada. Baik kan aku lawan Ustaz Muhammad sana. Mendigata Ustaz Muhammad dah telawas sidin di Darul Lugah pada aku. Sidin mulai dari Bahingusan sampai Bahingusan masih. Mulai halus sidin lah belum tamat SD sudah dianjur orang kasih itu. Seorang sudah tahu di pacaran jangan dianjur kasih itu adalah tatangis sampai situ tahu udah di binian. Tahu di binian sudah sih mulai halus sudah punya kebanyakan ikan balalawas sama mondok jarak kok. Bah kadang apanya kan aku dibanding bonikam kadang apanya jarak kalau banding Amang Haris dan Sidin Lawas di Alpalah kadang apanya memang cuma makanya pun aku mungkin kitab lah di mana karena aku nang majelis dah nang bonikam nikmati tah mana ka di mana ka aku jago kitab mungkin aku kan so belajar aku mana melajari kenapa apa aku melajari orang aku jago ada suah lagi belajar ini nih kitab nang banyak nih pikir aku belajar beratan suah ada nongkar isi aja baca lah jak ada juga baca di sini bang nyaman di sini bang membaca. Bapak nggak sana jar barang ada aja tuh berkahnya kayaknya tah nggak tahu yang mana kah berkahnya yang mana minta tah jadi jangan sampai telah kita ini keseharian kita tuh nang kada ada gunanya baik guring kamu sekali baik guring sekali tapi itu tadi bang sudah kita buang waktu gua guring aja seharian dah kayak puasa terjun guring aja seharian babas sahur guring bangun park mano park buka sudah sayangnya benar ya gitu nah sayangnya aja masalah dosa ada asal jangan tertinggal sembahyang aja apalagi niat makan niat jujur misalkan ngalih mana membahas sih ulun nih abu yai guring sekira menghindari daripada maksiat jadi iman ngalih mana kalau menyalahkan dah ada kalau disalahkan apun orang nang kaitan dah maka hukum orang ikamlah dalam fikih adalah orang-orang yang guring asal guring bujurlah seandainya ini mencuntan karena berdosa ini mencuntan misalnya guring kampung guring igau misalnya ambil HP ikam dia ambil buat dalam kantong kan ada hukumannya asal bujur guring lah kada kisah guring tembakan tawan orang astagfirullah udah guring gak aku jar nah kada merasa ada itu orang guring atau rupi al-kalam memang bujur aja cuman sayangnya benar ya waktu terbuang waktu jadi Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah tetap buang waktu ikam tuh Imam Ghazali adalah baca kitab Bidayatul Hidayah tuh ikam jadi Imam Ghazali umur 6 tahun sehari 8 jam guring 8 jam itu siapa yuk sepertiga dari 24 jam kelak umur 6 tahun 60 tahun tuh sepertiganya berapa 20 lah dari lahir ikam guring 8 jam berarti 20 tahun tuh ikam guring itu Imam Ghazali itu baca dalam Bidayatul Hidayah kan jadi ayolah gunakan yang bermanfaat barang aja apakah bisa mengajar bisa melajari mengaji ini bukan kayak aja hari ini kan ilmunya ada sudah ajarin mohon siapa nih Agus Salim Agus Salim maka kita hari ini bertahlil jualan ada apa ngarannya Puitan anak Puitan Pohon Rawah aja Pohon Raudatul Hasan juga abahnya meninggal ngarannya Agus bujuran menurut saya ngarannya Agus kita hadiahkan ke Nagasan Sidin oh iki purun bener iki alhamdulillah aja janganlah jadi pertama adalah pesan dari Imam Ghazali 6 bulan ini dahulu ini lawas lagi panjang lagi jujur aja tipis sih kan jujur aja tipis tapi manfaatnya banyak banget dalam kitab sini manfaatnya banyak banget dalam kitabnya nah walaupun yang tipis ini padahal surat aja surat yang ditulis oleh Imam Ghazali gasan murid Sidin dijadikan kitab kita
Pesannya untuk bulan ini ujar Imam Ghazali, pertama, jangan sesekali meremehkan sekecil apapun amal. Jangan walaupun 1000 bersedekah misalkan, jangan dihinakan, jangan diremehkan. Kenapa? Siapa tahu Allah ma'andak ridhonya di dalam 1000 itu. Dan jangan juga menganggap ringan, menganggap aman munnya menggawi dosa nang halus, termasuk dosa nang subhat dah. Subhat itu kan dosa juga. Jangan dianggap gampang. Kenapa? Siapa tahu di situ Allah ma'andak murkanya. Nah, minta masalahnya kita kada tahu. Satu. Nang kedua, pulanglah keseharian kena. Keseharian tuh jangan sampai kada bermanfaat. Amalia tuh ada sudah, guru kita sudah menyangui kita masing-masing, sudah imdad itu nah aku mengamalkan seharian nih kan habis saja. Dalail nang itu pulang tuh aku sudah juga tuh tahu dicetaknya sudah belum kah tuh nang wasailun aja tuh sudah kah jare. Nah itu aja amalkan sudah, sembahyang subuh atau wirtul latif itu aja sudah, maghrib kena napa ngarannya ratibul haddad, habis isya ratibul atas, itu aja kujuk-kujuk baca muhtasar dalail, baca dalail misalkan bilang hapus saja, undang arakan ikam baca. Tapi bagus juga alhamdulillah tah pun aja membaca tahu panjang pendek lagi ranjah berat boleh aiman pokoknya aja aiman yang penting tuntung. Oh sudah subuh Jumat dah uyuh berdiri suruh membaca gitu pulang dah kata korujut maka kawan mulai nak ya hayo ya kayo man mulai suruh membaca pulang lagi ada apa-apa juga mana tenang aja ada aja pahalanya ada kawai sambil berlatih sambil belajar atau apa jangan berlatih jika pada sedang menyalahkan bungol itu aja sudah bujuran jika ada mobil adalah mobil tulisan di belakangnya sedang latihan atau latihan sehingga misalkan di lampu merah pas lampu hijau hendak jalan mati mobilnya nang di belakang titit pintar kakak ada pintar kenapa sudah tahu orang belajar mereka beliwat makanya itu dah ya kalau jadi ngaran belajar nih kada ayo apa nang salah dibujuri nang bujur pertahankan tambahi itu aja sudah. Nah itu aja sudah tuh nang di anuakan aja sudah tuh nang ijazahnya ada aja sudah, sanadnya sudah dipadahi juga ada. Dosa mencari padilah dosa ayo gawi aja pokoknya ikan menggawi gitu nyaman dunia akhirat itu aja sudah, malah kan harus ada aja tuh mama kanong jangan nyama orang wayah ini biarlah orang wayah ini nang ketujuh mencatat amalan itu apa, amalan sugih lawan amalan ketujuh binian ada amalan mana kamu menyakon mengamalkan ketujuh binian bujuran ada amalannya. Ini siap tuh polpen ada jadi gini dah lain aja bahasa siap tuh dia ternyata jangan bujuri kaki kitab dah anak menulis di bawah sini amalannya amalan ketujuh binan tokah sholawat bujuran sudah ada kalau dah dalam risalah wasilah itu sudah kalau diterjemahkan sudah ada bacanya seorang sudah apalagi dah ilmu tuh ini penyamannya telah diterjemahkan cari ikam risalah wasilah telah nang ada terjemahannya sakada dari ikam terjemah ya kan sudah nang semampu aku dah sekira bahwa ikam nyaman memaham membaca jangan dipahami seorang yang pun ya yang tahu dah itu risalah nuraniyah tuh kan para tuntung juga aku terjemahkan tentang sebat ilmu aku aja nggak tahu lagi makanya aku kan menyebarkan buku nikam meja yang kurang lebih aku juga sama aja juga. Nah itu artinya jangan sampai tuh keseharian tuh kada ada makna apa iya kada menambah ibadah napa tambah hari tambah duha tambah turun misalkan ibadah minta apa aja Rasulullah apa ingat apa ya Rasulullah tuh nang man tala umruhu minta ada kala wa sunat amaluhu minta kala khairun nas man tala umruhu wa sunat amaluhu wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'at amaluhu. Orang nang paling bagus tuh Rasulullah nang umurnya bertambah amalnya bertambah nang payahnya itu sudah bertambah tuha bertambah mengalilu ngitung alihnya tambah tuha tambah tuha tambah menyawer mbah menyawer alak itu kata tujuan besar saweran aja orang Tuhan menyawer ya mengjel ke utang
Iya imbahnya tuh tarabah si den kainnya tarabah imbah menyawe tarabah takun hilang cucu kan apa anu artinya nih anu betakun non biduannya nih non penyanyinya kan apa pian pulunya menampeleng kayulan sampai rabah si den mbah jenang biduan kayak pakai tukang peleng menyawer 2000 ngajal utang jangan 100.000 kurang lebih udah 2000 ngajal utang ulang Man, di awal kitab ini kan sudah dipadahkan oleh Imam Ghazali sudah dipadahkan awas dari Imam Ghazali umur 40 tahun hati-hati 40 tahun penentu ikam cepat lambat adalah asal umur panjang aja pasti menjajaki umur 40 itu pasti menjajaki persiapannya iya wahini dahulu mun dari aling terbiasa nuntut ilmu biar tuha ikam biar nang kaya bata tapi nuntut ilmu tuh kata kita lihat ada kalau waman jawajal arba'in walam yaglib khairuhu ala sarrihi jadi Imam Ghazali siapa yang umurnya lebih pada 40 tahun menjalani 40 tahun apabila keburukannya lebih banyak daripada kebaikannya berarti orang itu menyiapkan ke neraka dan kebiasaannya memang kayak itu biar buruku apabila sudah umur 4 tahun coba-coba membuat maksiat sampai matinya maksiat kecuali orang-orang yang dipilih Allah aja kita tapi mun orang itu adalah sudah nak umur menjajak umur 40 38 39 40 bertambah bagus terus bertaubat malah katuju ke majelis talim sampai meninggal orang itu buat baik terus makanya Rasulullah itu tidak Isra apa Rasulullah itu kan mendapat gelar Rasul mendapat ke Rasul umur berapa umur 40 kalau nah itu bang penentunya jadi itulah sudah 38, 37, 36 dah. Kepala 3 sudah. Siapa kepala 3 sini ya? Berapa Sal? Oh ya, awas lagi. Awas lagi salah. Santai aja. Ini peparak sudah peparak 40 tuh sudah. Ini namanya kan mendengar namanya kan peparak 40 tuh sadang sudah dibujuri itu sudah. Kan jadi jangan sampai keseharian tuh kada ada apa misalkan dah. Orang enak kan yang digawe tah membantu kuitan kah bantu kuitan orang lain bantu kuitan apa kah ulun ada kawamai bahaya membantu pian anu dagangan pian ulun bantu pikiran pian aja gini saya kira bertambah pikiran pian akan pintar ngarannya membantu juga kalau jangan ngarannya aku pulang tuh salah tuh jadinya wa dayakan annal ilmal mujarrad la yaqudu bil yad dan yakin bahwasanya ilmu tanpa amal al-mujarrad itu artinya tanpa amal menjadi artinya kan sebuting no coy kan ilmu tanpa amal la yaqudu bil yad artinya kan ikam dalam pakai terjemahan Google la yaqudu bil yad tidak diambil pakai tangan ayo ikam memahami kawala ikam pada berguru lah makanya aku ginja kumati nang kayak guru aku dan bapak dan kau berkeyakinan bahwasanya ilmu tanpa amal itu bisa artinya tidak menyelamatkan la yaqudu bil amal la yaqudu bil yad kalau guru kumatiakan kada menyelamatkan artinya ilmu banyak bisi tapi kada amal dari ilmu yang ikam pelajari itu sudah tahu sudah nah hari ini nah Imam Ghazali melajari kita artinya Imam Ghazali jangan sampai keseharian itu kosong kada ada lalu nang digawi misalkan kada ikam amalakan kada ada manfaat apa ikam hujungan lawas saja duduk di sini asli hujungan lawas saja kada ada manfaat napa kada nyelamatkan Imam Ghazali mun sekadar ilmu aja tapi amalnya kada ada setidaknya usaha mengamalkan barang usaha tak apa-apa nang sudah tahu nang kawa diamalkan begamatan misaluhu law kana ala rajulin sedikit lagi lah tanggung kam sini nah diputus di sini tanggung nah dipaget di sini tuh tanggung benar misaluhu misalnya ini misal dari Imam Ghazali apabila ilmu itu sekadar dituntut aja kada diamalkan ini nang perlu diketahuan lah nang kewajiban kita itu bukan sekadar nuntut ilmu kewajiban kita itu selain daripada nuntut ilmu berisi kewajiban mengamalkan ada kewajibannya mengamalkan baca ya ulumuddin di juz 3 atau kalau kada salah ada kewajiban untuk mengamalkan misalnya atau jari Imam Ghazali lau kana ala rajulin fi bariyatin asratu asyafin hindiyatin ma'a aslihati ukhra seandainya ada atas seorang laki-laki fi bariyatin di lapangan seseorang berdiri di lapangannya kemudian
asratu asyafin hindiyatin, lakian ini berdiri di lapangan dan ada inya basangu berisi 10 macam pedang India. Itu bahari pedang India itu paling harat sudah tak? Makanya disebutkan pedang India di situ. Seseorang berisi, lakian berisi pedang 10 macam-macam sudah, mandau lading 10 buting di awak berisi. Makanya pedang ini pedang nang harat. 10 bisi, 11 lawan nang sawar lengkap sudah bisi tah. Ma'a aslihatin ukhra, beserta senjata nang lain. Jadi pedang 10 macam, tembakan, basoka, ini tuh basangu berataan sudah. Habis dah basangu pelurunya, segala macamnya sudah panah apa basangu seberataan senjata. Wa kana ar-rajulu suja'an wa ahla harbin, dan adanya si lalakian itu suja'an pemberani, wa ahla harbin dan ahli peperangan. Fahamala atihi asadun, maka hamala itu arti aslinya membawa. Hamala itu cuman loco diartikan membawa tah. Fahamala alaihi asadun, maka datang kepadanya seekor singa. Seekor singa, awimun, ganal. Sudah singa ganal pulang tak? Muhibun, dan menakutkan. Sudah ganal, habis itu pulang singa ganal menakutkan pulang. Kadang kayak najir itu harus hirang ada. Sudah ganal menakutkan singa pulang. Tahu aja tuh singa ada kayak peganasnya. Fama dhannuka, bagaimana menurut ikam, ujar Imam Ghazali. Jadi ini satu pertanyaan nang mana jawaban apa orang itu menentukan apa level kecerdasannya. Imam Ghazali bertakun bukan berarti karena tahu mentes si murid artinya kawak ada memahami hikmah dari kisah itu. Ada seorang lakian, orang lakian ini tacut bahasa kita itu aja sudah, pokoknya tacutnya sudah dialalak, ada lagi sudah pawaninya sudah sidin lakian kemudian lawan lakian ini pulang lawan seseorang nang pemberani ini tadi, sudah pemberani, ahli perang pulang, ahli senjata, ahli berburu, membawa pedang 10 macam, membawa senjata macam-macam, mulai dari senjata yang biasa sampai yang harap dibawanya berataan. Lalu ketika inya berdiri di tengah lapangan itu, lalu ada singa datang lawan inya. Nah, menurut Bohon Ikam jadi Imam Ghazali apa yang akan dilakukan lelaki ini? Ini pertanyaan dari Imam Ghazali. Hal tadfa'ul aslihatu sarrahu anhu bilasti'maliha au darbiha. Apakah menahan al aslihatu senjata itu sarrahu kejahatan dari si singa tah. Hu-nya itu kan kesingatan yang paling parah tuh, damirnya itu kan kesinga. Anhu darinya mana pulang tah? Kada mau ke aslihat teh. Pasti anha dah. Bila isti'maliha tanpa memakainya au darbiha, atau apa bahasanya yalah itu pedang tuh dianokan itu apa ditimpasakan lah. Nah ditimpasakan dah. Wa minal ma'lum annaha la tatba'u illa bitahriki wa darbi, dan nang sebagaimana diketahuani, nah biasanya annaha sesungguhnya la tatba'u tidak akan menahan illa bitahriki, kecuali dengan digerakkan akan senjata tadi, wa darbi, dan ditabasakan. Mendipukulakan kan lain-lain senjata dah, mengaran apa ngaran parang tabasailah. Jadi maksud Imam Ghazali adalah lakian tadi nah betamu sudahnya lawan singa, kira-kira muninya baraneja kawak ada singa itu kada menganunya, kada menggangguinya. Biasanya ujar Imam Ghazali, apabila orang ini memang orang tacut, orang pawanian, membawa senjata hibah, habis itu memang ahli berburu, melihat singa hendak menerkaminya, hendak menyakitinya, otomatis si orang lelakian ini pasti mengeluarkan senjatanya, dan senjatanya itu harus inya gerakakan. Bah digerakakan bang pulang harus ditabasakan. Nah kayak itu juga. Nah sama pakada lau qara'a rajulun mi'ata alfi mas'alatin ilmiyatin wa ta'allamaha wa lam ya'mal biha la tufiduhu illa bil amal.
Fakada, dan begitu pula lau qara'a rajulun, seandainya ada seorang laki-laki yang membaca mi'ata alfi mas'alatin, 100.000 masalah ilmiah, 100.000 masalah ilmiah, wa ta'allamaha, dan mempelajarinya. Sudah membaca, dipelajarinya pulang. Seorang mempelajari ilmu 100.000 macam ilmu yang dipelajarinya, walam ya'mal biha, akan tetapi kada diamalkannya akan ilmu tadi, la tufiduhu illa bil amal, maka tidak akan mendapatkan manfaat apa-apa kecuali dengan mengamalkan. Artinya kaidah adalah ilmu sebanyak-banyaknya mun kada diamalkan kada bakalan menyelamatkan. Ikam dari ilmu apapun, dari ilmu nang bujur sampai ilmu nang kada bujur, misal dah 100.000 macam ilmu ikam pelajari, tapi satu pun kada ikam amalkan, kada bakalan ikam selamat di dunia ataupun di akhirat. Apalagi nyaman aja kada, apalagi selamat minta atau pulang. Tapi pulang apabila orang itu walau berisi ilmu sedikit, berisi ilmu sedikit aja, nang sekadar gasan manfaat ke dirinya aja, tapi diamalkannya sama nang kayak lalakian tadi, biar banyak berisi senjata, apabila sudah saatnya si singa menerkaminya beranai mati konyol ngarannya. Tapi mun misalkan walaupun inya berisi lading aja, untung-untungan singanya balujat, inya mencucuk karena mati singanya mati, walaupun halus saja ladingnya, halus lading kepada nang ganal halus saja, tapi digerakakannya ada manfaatnya apa? Selamatnya dari singa. Kayak itu juga sebaliknya kan, jadi amalkan ilmu-ilmu nang ada apa barang aja, nang mana kanang kawa dahulu. Jadi tahu sudah sembahyang duha bagus, itu aja sudah sembahyang duha bagus, amalkan barang 2 rakaat asa tacangkal sedikit 4, impinan nang parang bana sudah kediditan bayar 8, mangga itu aja sudah. Masih tanggal anu kan 2 pulang bahasa. Ayo sudah ayo dahulu, tempat istiqomahnya 2 dahulu. Sholawat misalkan 100 istiqomah, menangkap datang tambah 1.000, tolak orang ambil baca salawat locong ngarannya minta itu seadanya dulu diamalkan tentang seorang tahu aja dulu. Lebih daripada itu ya sudah, kita tinggal Allah aja lagi. Mudah-mudahan diringankan Allah untuk menggawi berbagai macam amal-amal dari ilmu-ilmu nang kita pelajari, baik dari guru-guru kita nang dimanapun. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Ampun maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Kemudian ulun minta bersama-sama kita membacakan surah Fatihah, gasan kesembuhan mamarina ulun di Alabi Yusidin lagi garing. Gasan kesembuhan sidin kita doakan, mudah-mudahan berkat bacaan Fatihah kita ini Allah meringankan daripada penyakit sidin, bahkan mudah-mudahan Allah mengangkat segala macam penyakit sidin dan penyakit-penyakit pula warga jiran tetangga kita seberataan. Amin amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niya wa kullu man wa bi aslafuna salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Minal ladzina amanu wa tatma'innul qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah illallah, la ilaha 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 illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Allah ya Allah ya Allah ya Allah, Allah ya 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 Allah.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. مسرا بن أنوم وصولهم وفروعهم على تلك وعلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على رسول محمد بالأرواح والتي تسلم في الأسباب القبور وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا علم تقبل منا إنك اللهم انفعنا ما علمتنا ربي علمنا ما ينفعنا ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما. اللهم اهد وبارك وأوصل ثواب ما قرأنا وما عمل بحج المجلس المبارك لجميع أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين من خصوص الحضرة الذين رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأرواح